Үтүө күн буолуохтун, араадьыйаны истээччилэр уонна күөх экраны көрөөччүлэр эһиги тэтим чааһа биэрии айар дьон түһүмэҕин көрө, истэ олороҕут. Бүгүн биэриини ыытабын мин редактор Татьяна Степанова уонна миин кытта бииргэ үлэлииллэр режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов, Айдын. Дьэ, биһиги биһиэхэ быйыл республикабытыгар култуура сыла, Арассыыйаҕа сомоҕолоһуу сыла. Ол курдук дьэ мин бүгүн бэйэм биэриибэр эмиэ айар эйгэлээх дьону ыҥырдым. Ол курдук мин бүгүҥҥү ыалдьытым Сардаана Егоровна Омукова Тууйака. Кини дьэ былырыын 2025 сылга Хоһоон суһума диэн телевизионнай бырайыакка кыттан, ситиһиилээхтик кыттан, туох диэн ис иэйиилээхтик ааҕыы анал туһааннааҕа буолан, дьэ биһиги Тэтим Саха радиобыт анал бирииһин ылан кэлэн олорор. Онон дьэ өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Эһиги биһиги радиобыт анал туһааннааҕа буолаҕыт. Махтал. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Аха, онно дьэ бу Тууйаканы кытта кини эмиэ биир дойдулааҕа Екатерина Христофорова кэлэн олорор эмиэ айар эйгэлээх музыка айааччы эмиэ биһиги бу хоһоон суһуммутугар эмиэ кыттыбыта. Дьэ бу хоһоон суһума диэн бырайыак олус интэриэһинэй, сэргэх бырайыак бу көрөөччүлэр, истээччилэр олус сэҥээрэн тобулы кэтээн көрөллөр дии хаһыстаһылын буола турар, быйыл эмиэ буола турар. Эн былырыын кыттаҥгын дьэ бу анал биһиги араадьыйабыт бирииһин ылаҥҥын кэлэн олороҕун дии. Дьэ бырайыакка эн хайдах тиийбиккиний? Бырайыакка дьэ хайдах кыттыбыккыный? Проекка буллаҕына аан бастаан били биллэриилэр кэлэллэр дьи. Ол биллэриилэри ааҕан бараммын билсибитим WhatsApp нөҥүө. Онтукайым хоһооннорбун ыытыахтаах эбиппин, өссө тылбаас баар буолуохтаах эбит, аны ырыа буолбут хоһоонноох буолуохтаах эбиппин. Дьону туох баарынан ыыталаатаҕым дии. Ону ол анараа туох хайыллар эбит. Бастаан биир жюри көрөр, ээ, дьүүллүүр сүбэ көрөр быһыылаах. Онно били Сүүмэрдииллэр. сүүмэрдииллэр аһаа. Хас эрэ киһини талаллар. Онтон хаалбыттар эмиэ иккис туохха бараллар быһыылаах. Мин оннук өйдөөбүтүм. Аһаа, то мин ол иккис туохха тиийбиппин. Дьэ ол онно талылламмыт аҕыһын хас эрэ 84 киһиттэн дьэ тоҕус киһини талбыттар этилэрэ. Вот ол онно кыттаммын кэллибит. Аны буолла били кынаттаах буолуохтаах эбиппит. Ол киби кынат диэн? Аха, кынат диэн оттон били аттыбытыгар сылдьан көмөлөһөр, мин хоһооммун аахсар, тэбистэҥэ миигин кытта дебили миигин үөһэ таһаарыахтаах диэх курдук. Дьээн кынатын ким Аха, мин кынатым Ростислав диэн наһаа өр көрдөөбүтүм бастаан һэ көрдөөбүппүт кынат буолар киһини олох кыайан булбатахпыт бил артыыстарга эҥин тахсан көрбүппүт хөбүлэниэх курдуктар ол гынан баран били гастроллар эмиһэйдээн кэбиһэллэр эбит этэ онтон дети музейга ити Платон Алексеевич аатынан ити музей баар бит литературный музей вот ол онтон үлэлиир Линда Николаевна аха ол булан биэрбитэ миэхэ кынат диэн бэйэтин билэр ну ото кини хоһоон ааҕарын игин билэр быһылаах ол кини хайаата сүбэ-ама буолбута уонна дьэ ол көрүстүбүт уонна улахан бэлэм наһаа улаханы бэлэмнэммэтэхпит ээ арай киирэн кэлбиппит барт артыыстар эҥин эбит ээ салынныгыт биһи ол бастакы туохха артыыстар элбэх киһи наһаа элбэх киһи кыттыбыттара уонна били студеннар эҥин эппидэр оҕолор наһаа үчүгдүк ааҕаллар онтон үөрэхтэрэ оннук эбит биһи кэлэн бараммыт ой бу ханна кэлэн хааллым хайдара тохтообут киһи эҥин диэбит курдук санаалар бааллар этилэрэ ол гыммыт иһин кэннинэн кэхтибэт буоллаан дии Осынан наһаа маладьыастаргыт бэйиэттэр бу осынан бэйиэттэр диэн үрдээх уйан уран дуолаах дьоннор бу телевизионнай бырайыакка наһаа хорсуннук кыттыбыттар диэн көрөбүн бу телевизионнай бырайыакка тумунук телевидениеҕа уһуллар диэн бэйэтэ туспа стресс буолла оннук олоҕоннук этэ аха ол бастакы бастакы иккис ити устууларга олох наһаа эрэйи көрбүтүм онтон кэлин хайда эрэ. киһи үөрэнэр сыыйа-баайа хайдара били поэзия бырааһынньыга диэбит курдук ол оннук курдук кэлэн киирэн барбыта хайдара үөрэ-үөрэ кэлэр курдук буолан киирэн барбытым кэлиҥҥи туохтарга Ото тиниэхэ салайааччыгыт Маргарита Иванова дайар суһум хайдахтаах курдук кыһалларый да Аһаа, ото барыбытыгар олох хас биирдиибитигэр олох олох хас ымпыгар-чымпыгар тиийэ олох барытын барытын хайаан дьэ Эһи тускутугар Аһаа, олох күн бүгүнүгэр диэри күн бүгүнүгэр күн бүгүнүгэр диэри олох кини олох ол радио тахсаан олох телефоннаан дьэ кыттаат барыта олох долгуйаҥҥын кэлимээри гыммытын диэ оччотугар мин эйиэхэ көрүдүөргэ кэлэн турсуом аһаа оннук диэҕэр диэри дии аһаа эн киир мин иннэ көрүдүөргэ кэлэн туруом оччоҕуна эҥин диэһиннэ оччоҕуна уоскулаҥнык киириэҥ диэн ол оннук эҥин наһаа барбытыгар кыһаллар хас ити уже үһүс барыл буолла э үһүс тахсыы буолла дии ол тухары хас биирдии киһини де хайаан барыбытын биэбэйдээн уонна били барыбыт маннык үөһэ тахсарыгар наһаа баҕалаах кини де кини хоһооно ханна эрэ таҕыстын кини хоһооно итиннэ ырыа буоллун барытыгар онно кини наһаа оҕолуу үөрэр ыраас баайтык ийэҕит курдук оннук курдук аһа уонна били ол бэйэбитир испитигэр буолбатах бастакы таһаарыы дьоннорун кытта эмиэ билсиһиннэрэр барыбытын холбуу тутар көрсүһүүлэри көрсүһүүлэри тэрийэр саас иҥин били мырааҥҥа тахсыы иҥин үчүгэй баҕайы хайдары мин бу туохха эйгэ кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин уонна ити махтанабын. Миэхэ эмиэ эн тускунан наһаа үчүгэйдик олох олох мааны оҕотун курдук эмиэ наһаа үчүгэйдик кэпсээбитэ кэлэн оттон бэйэтин айар эйгэтин кэпсиэҕэ диэн онон Ростиславкынан олох үчүгэйдик кытынныгыт. Оттон аһаа ол миин ол аттыбар кини баары оло элбэҕи хайаабыта сүбэлиир амалыыр бэлэмнэнэбит эҥин арыт массыынаҕа арыт музейга тиийэбит оннук үчүгэй баты бэлэмнэнэммит кыттыбыппыт наһаа куһаҕана суох кытынным дии санаабытым аһаа уонна то били мин бэйэбин кыайдым дии санаабытым хаамай тобу хоһоон суһумуттан бэйэбэр ылбытым били олох бу мин бэйэбин кыайдым урут мин ханна да тахсыбат аттыбар ытар кэргэним даҕаны холобур ол мин хоһоон суруйарбын иин билбэт буоллаа дии оннооҕор дии аха оҕолорум да билбэттэр кэргэним да билбэт онтон били уонна хаһан диэн. Бүтүн хаха иһэрэ биллэ диэн. Аха. Онтон ол уонна хаһан диэн бараммын тетон ыытан кэбиспитим аха. Онтукайматтан талыллан ол киирэн хааллаҕым дии. Эн тылбааска үлэлиигин. Аха, отон холонобун аха. Холонобун. Холонобун. Дьонон оттон хоһоонньут киһи кэлбитчэ хоһооҥҥуттан истиэххэ диэн. Ол тылбаастан да? Тылбаастан да истиэххэ. Аха, тылбаастан аха, хайан. Ханнык хоруйааччылар ээ бэйэттэр хоһооннорун Мин Асадовка Пушкинга холоммут холонно хатаабыт тоһуох буолу дии саныыбын Пушкинтан аһаа Асадов кэннэрин хөбүлээн ааҕааччыбын ону тылбаастаабытым ити хоһоон суһумугар эмиэ аахпытым ону бу билигин Анна Ахматова вечером диэнин ааҕан тылбааһына эрэ ааҕыам дии истиэххэ Муҥун таҥын ытанар, тыҥаабыт кыл кыыкыныыр, чэбдик сөрүүн байҕаллыы тоҥ этэҕэ сыта сытыы. Таҥаспын көннөрөр кэриэтэ кыратык тарбаҕын даҕайан, кууһуон саараан, аргыый таарыйан доҕордуу хаалыахха диэбитэ. Ааһар кыыһы күлэн-үөрэн, умсугуйа көрөрдүү маннык имэрийэллэр эбитэ дуу, дьиэ кыылын эбэтэр көтөрүн. Кырыымпа курус ырыата унаарар буруону батыһар, алҕааҥ дуо айыылар тапталлаахтыын бастаан бииргэ буолар түгэни диэн бу манна сахалыы бэйэҥ хоһоонун курдук дии хайдах маннык олох наһаа үчүгэйдик кинини саха киһи дууһатыгар киирэр гына Ахматовна ити тобу бастаан хуруйарбар хорох тыллар арыычча атыттар иҥнэтилэрэ онтон бу хоһоон суһумугар эми бу манаахпытым аха ону тылбааһы күлүмүрэ хайаабыта миэнин ырыппыта ол кэнниттэн уонна ити Наталья Владимировна ити сүбэлэри сүбэлииллэр дии туох кэмигэр аха ол ону ылынаммын бу мин сорох тылларын били нууччалыы. Муора диэн тыл баар да море ону муора диэтэҕим димин онтон байҕаллыы диэн байҕал диэн улардан биэрбитим. Кырыымпа диэн олох хака. Ааха, это скрипка диэн дии, ону это ол кырыымпа, он это кырыымпа кыллаах буоллаа дии. Ол иһин оннук диэн мин эмиэ итинник тылбаастаабытым. Дьэ онно биир түһүмэх эһиэхэҕэ хоһооҥҥут ырыа буолбут ээ. Хоһоон тыла үрүҥ көмүс буоллаҕына, ырыа тыла кыһыл көмүс диэн. Ол түһүмэххэр дьэ эмиэ кытыннын. Аха, ол түһүмэхпэр кыттарбар эмиэ мелодистар буолуохтаахпыт, эбэтэр эрдэттэн баар буолуохтаах, уох буоллаан хуруттар охсуҥ диэн. Дьэ оннук сүүрүү көтүү буолбут. Аха, ол Мускуйуу буолбут эһигини. Мин аха, билэр он ырыа мелодистарым да уохтар, хэ. Наһаа өр токкуйдаатым, итин тутан көрдүм, маны тутан көрдүм, эдьиийбэр баран хыңаланан көрдүм. Аха, онтон биир күн эмискэ баҕайы ким Катина ханаан кэллим. Бу кини кыраһадьан ыллыырын наар көрөр этим. Эдьиинэн наһаа үчүгдүк ыллыыллар этилэрэ. Уонна Катя ол хаҕаттан үс оскуола хаҕаттан ырыа айан ыллыыр диэн. Кини кыра сааһыттан билэҕин? Кыра сааһыттан билэбин. Биир дойдулаах буоллаа дии. Мин улахаммын, кинилэр кыралар. Ону оннук Хайа дойдуларгытый? Сунтаар Тойбохойо. Көрөр этим уонна одноклассник балта. Ол иһин ыллым да одноклассникпар суруйдум олох Катя номерын ыыт срочно диэн. Ону барахсан түргэн баатык суруйан ыыттам. Онтон мин Катяҕа таҕыстым. Ону сөбүлэстэ. Катя болар билэр этин. Кини хоһоонньутун. Кини хоһоонньутун хуох билбэт этин да? Мин кэргэним да билбэт. Аны буллаана тохтаата чэ ватсабынан хоруйда Сардаанабын, убайың одноклассница эҥин диэн ону сразу билэбин. Урут студент сылдьан даҕаны көрсөөччүбүт. Онно буоллаҕына манныкча конкурска кыттан эрэбин, хоһоон киинигэр эҥин диэтэбин. Мин эйиэхэ хоһоон ыытан көрүөм, уонна эн мелодия хоруйуоҥ да эҥин диэн. Аны аһаа ыытан көр тылларын диэтэ. Аны буоллаҕына тылларын ааҕан баран сразу харахпар оҕо сааһым көстөн кэллэ. Тоҕо диэтэххинэ бу биир дэриэбинэ эбит туһунан хоһоон буоллаҕа дии. Именно биир бу дэриэбинэ туһунан хоһоон буолан биһиэхэ ботанический сад, музей бар ол кандараман үшен баатык хоһооҥҥо киирбиттэр уонна буоллаана именно би хайын студент аар хайын барар буоллаам дьэ дойду билигин да хайын эрэ барабын уонна ол кэм хаһаамай чугас ол хайыҥҥа кэм дэриэбинэ эмиэ наһаа чугас буолар ол иһин харахпар сразу көстөн кэлбитэ уонна о дьолох манна наһаа үчүгэй мелодия наада хайдаххына аны буоллана мелодистар онно ырыа хоруйар дьоннор маннык эттиҥ даҕаны араас киирэн кэлбэт буолаа дии мелодия эйиэхэ маннык муза наада буоллаа ой хайдах түргэн баата хоруйохсоҕуна киһини ууга хаарга түһэрдэ диэми дэлби хайаатым онно үлэбэр сылдьан туккуйдуатыыбын онтон хааман иһэн туккуйдуатыыбын киһи маннык ыгылыннаҕына киирбэт буоллаҕа дии онтон балана чэбээ тохтотон эриһибин онтон эмискэ баҕар иэйим киирдэҕинэ манна хайыаҕым хоруйуом диэмин дьиэбэр биир күндэ уборкалана сылдьамнары наар маннык ыллыһыччабын наар мелодия баа маннык төбөбөр киирэн тахсар онтон арай биир мелодия маны киирэ иҥнэр иҥнэр онно олох иҥнэн хаал иҥиннэҕинэ уже хорунан иһэбин бэйэм маннык туохха запистанан иһэбин һэт наада буолан дьэммин ону ол бэйэрэ ханна хоһооҥҥо манна туруоран көрөххөбүй диэн маннык токкуйдаатым ээ арба ми хааспыкка хандааны хоһоон ыыппыт онно хайаан туруоран көрөххө наада дьэммин тохтаатым онтон ол бастакы ити припевыгар разы киирбитэ онтон припевыгар олорон баран разы маннык бэйэтэ таххан кэлбитэ туох куплеттара вот онтон уже тылларын ылан аллаан уже запистанан көрөмүн бу маннык буолла примерно хайдаҕай диэн ыттаҕым дии Хардаана Хардаана истэн баран ой наһаа үчүгэй буолбут диэн кини сөбүлэҥин ыламмыт уже запистанаммыт диэбит курдук уже аранжировка оҥотторо охсон иҥин хата успейдаабыппыт аха Өссө төгүл маннык ханатан эбит буоллахха Екатерина Христофорова бу биһи Дьокуускай куорат түрдөн алтыс нөмердээх түрдөн үһүс нөмердээх оҕо уһуйаанын музыкальнай халайааччыта буолар. Дьонум биһиги дьэ бу конкурска анаан айыллыбыт ырыаны истиэҕиҥ. Мэрэ күөл налыйа иһийдэ Күгүөрэр саат эмиэ нуктата. Күнүскү түбүктэн сылайан, Тойбохой нурая утуйда. Туманны талыйда, тунарда, Түпте күк буруота унарда. Оҕуруоси кокколуйанна, Дойдубун үрүҥтүн бүрүйдэ. Минньигэс түүллэргэ сууланан, Тойбохой нусхайа утуйда, Чаҕылхай сулусту кутурга Кэрэдэх мин түүлүм таласта Сырдык түнүрүмэ түлүнэн Сыластык сэрэнэ үллүйдэ Алыптах түллэри ыҥыра Ийэли сэрэнэн бигэтэ Сырдык түнүрүмэ түллэрбэр Дойдубар мин кутум дьарбайа Ийэлэ хаҕабар атахтан Оҕолуу ырастык мичээрин Ийэли аҕабар атахтан Оҕолуу ырастык мичээрин Браво! Наһаа үчүгэй ырыа буолбут. Эҕэрдэлиибин иккиэҥҥитин. Олус истиҥ наһаа ыраас, астык наһаа үчүгэй ырыа буолбут. Тойбохой нэһилиэгин олохтоохторугар дьэ болох гимн буолара буолуо дии саныыбын диэ. Наһаа олус табыллыбыт ырыа буолбут. Инньэгинэн ото мен хоһооммун кынаттаан кынаттаан көтүттэҕэ дии ырыагынан. Наһаа үчүгэй ырыаны кынаттаан көтүппүт дьэ бу конкурс туга буолла это бырайыак түмүгэр таҕыстаа дии. Уонна өссө эмиэ эбии биир ырыа эмиэ суруллубут этэ дии. Аха, бу хоһоон суһума миэхэ икки ырыаны бэлэхтээтэ Аха. Онно туох чэнэтэ эмиэ эрдэттэн тоҕус киһи барыта биирдии хоһоон эрдэ ыытыахтаахпыт. Ону кимэ биллибэт мелодистка биэрэллэр. Ким ким кими кимиэнин таллара эмиэ биллибэт уонна ким эмиэ биллибэт. Уонна ол буолар эрэ күнүгэр тиийэн кэлбитэ. Бар долгуйабыт. Арай олордохпутуна Исай Брызгалов киирэн кэллэ. Э, уонна дьэ таайтарыылаах эппэттэр кимиин талбыттарын. Онтон туран ыллаата. Арай мин хоһооммун талбыт эбит. Ийэбэр анаабыт, ийэм төрөөбүт күнүгэр анаан хоһоон суруйбутум. Аха, ол, ол ону талан ыллаатым. Мин наһаа ынырыктык долгуйдум ээ. Дьэ ол мин ырыабын талбыт диэн буолбатах. Хадэрэ, ой, ийэм хадэрэ үөрүө, ийэм сөбүлээтим матыыбын. Аха, сөбүлээн ол бастакы тугуттан олох наһаа үчүгэйдик тахсыбыта аха. Онтон ол мин бастакы үөрүүм ол ой, мама бар наһаа үчүгэй бэлэхтии санаабытым. Ой, хадэрэ үөрүө эҥин диэбит курдук. Аха, онтон наһаа Наһаа үөрдүм, онтон аттыбар олорор ким эттэ Ольга Янсен Исай Брызгалов диэн таһым дии да диэтэ. Онно биирдэ өйдөөтүм чахчы бу мин хоһооммун ол ким талан ылбыт эбит диэммин дьэ онно иккистээн эмиэ үөрүү диэбит курдук долгуйуу. Дэ онно Сардаана Егоровна эн бириэмэбит бүтэрэ. бу кэллэ. Уонна эн өссө оҕолорго анаангын бу тылбааһынан дьарыктанар буолаҥҥын остуоруйалары араас омук остуоруйаларын тылбаастаабыккын ити эмиэ олус кэрэхсэбиллээх. Уоннаттан эмиэ бу эн ураты эмиэ этэргэ диэри таһымҥын оҕо тылыгар, өйүгэр, санаатыгар бата хөрөп түбэһэр остуоруйалары дьэ суруйан бичийэн таһаарбыккын. Дьэ ити курдук уопсайынан эн тыл эйгэтин кэҥэтэ сылдьар киһи, оттон иккиэн бу кэрэ эйгэтин, культура эйгэтин кэҥэтэ сылдьар дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдэбин. Дьэ биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар Өссө төгүл үтүө күн буоллун. Биһиги айар дьон биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук биһиэхэ эмиэ бүгүн ыалдьыппыт эмиэ култуура эйгэтиттэн кини улахан үҥкүүнү, пьесэни, испиктээги, музыкальнай улахан дьүһүйүүлэри кыайа-хото тутар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Арассыыйа уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, 2007 сыллаахха бүтүн Арассыыйатааҕы «Сердце отдаю детям» диэн конкурс үһүс степеннээх лауреата уонна Сир симэҕэ Саха Республикатын көрдөрүүлээх норуодунай коллективын салайааччыта Марианна Васильевна Ефимова кэлэн олорор. Махтанабын Марианна Васильевна биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр. Дьэ мин эн айар үлэҕин куруутун уруу туркаттан кэтээн көрөбүн уонна ой, олох хаһан да ханна да хатыламмат үҥкүүлэри туруораҕын, наһаа далааһыннаах улахан испиктээкиллэри, пьесалары, музыкальнай постановкалары оҥороргун көрө-көрө хайдах бу маннык оҕотох киһи маны барытын кыайа-хото тутар буоллаҕай диэммин олох ыраахтан олох наһаа хайыы көрөр этим салла көрөр этим эп уонна ой биэриибэр ыҥырбыт киһи диэн этим уонна хайдара маннык халлар этим хайдах мин кинини кытта сатаан тэҥнэһэн кэпсэтиэхпиний диэммин ононтон бу ыҥырдым Тайан элбэх үлэҕин көрөн, үөрэтэн бараммын эйигин ыҥырдым. Тайан бастатан тураҥҥын Сир симэҕэ диэн оҕо хореографическай бу народнай коллективын халаяччыта буолаҕын хореографкын. Дьэ. Эн бу эйгэҕэ хайдах кэлбиккиний? Эн бу үҥкүүлэрин туһунан кэпсэтиэххэ. Барыгытын үтүө күнүнэн студияҕа ыҥырбыккытар барҕа махтал. Үҥкүү туһунан кэпсиир буоллахпына Бастатан туран, туох диэхпин сөбүй культура аһылынан, холобура, культура диэн тыл маннык диэччилэр. Урут мин биирдэ истибитим биир бөлүһүөк киһи культура диэн аһаҕалыы тыл диэбитэ. Кут туура тутааҕа диэбитэ. Киһи кутун-сүрүн туура тутааҕа буолар диэн аһаҕалыы тылтан таххыбыт диэн эппитэ эмиэ хайдара дьүөрэлии кулгаахха сүрбаатык иһиллэрэ кут кут туура тутааҕа диэн кут сүр туура тутааҕа отойдан тутуллар тутааҕа диэн кут сүргүн туттараҕын диэ үҥкүүгэ буллаана кут туура баар баҕа буоллаа дии холобура киһи Үс куттаах дииллэр дии. Ийэ куттаах, салгын куттаах, буор куттаах. Ити философия иһин биир киирэ сылдьар үҥкүүгэ. Холобура, үҥкүү нөҥүө көрөҕүн, норуот өйүн-санаатын көрөҕүн, кини олоххо сыаннастарын көрөҕүн. Онно араара үөрэнэҕин уонна убаастыы үөрэниэхтээххин. Үҥкүү өйдөбүлэ үрдээх киэҥэ. Хайдара маннык боростуой буолбатах таах үөрүү-көтүү индиан холобура инник сыаналыахха сөпчи. Бастакытын үҥкүүлэрин олох историяны көрдөрөллөр, итэҕэли көрдөрөллөр. Аа, ону холобура маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Бастаан киһи үҥкүүнү кыра сылдьан үөрүү-көтүү, дьол диэн ылынар. Ол оннук буолуохтаах даҕаны. Онтон эдэр ааскар таптал тойуга диэҥҥэ кубулуйар кини. Онтон маннык сааһырдаххына норуот философията диэн дириҥиэхтээх кини. Олора мин үҥкүүлэрбин диэн ылан көрөр буоллахха оттон ханнык баҕарар ансаамбыл бэйэтэ туспа буочардаах буолуохтаах дии саныыбын уонна этэр этиилээх уйулҕалаах буолуохтаах дии саныыр саныыбын уонна оннукка дьулуһар этим хара маҥнайгыттан ону көрдөөн булуу эмиэ туспа остуоруйа тойук ол гынан баран онно туох эн сүрэҕин баҕатынан хайыах сүрэҕин ис дьиҥин иһиллэнэҥҥин тугу этиэххин баҕараргын этэ сатыахтааххын этиэхтээххин. Тоҕо диэтэххэ, ол ону үлэлиир, тыыннаан таһаарар, дьоҥҥо көрдөрөр үгүс элбэх ыраны, ылбаны уонна бириэмэни ылар. Толкуйу. Толкуйу ылар уонна киһи олоҕо кылгас буолла. Киһи хайыахтаах онтугатын барытын таҥан көрдөрө сатыахтаах. Ол уһун бириэмэни ылар. Холобура, мин дьолбор дьолбор диэн буолар буоллаа дии. Иннэ төрүт өйбүн-санаабын уларыппыт уот сахпыт дьоннор бааллар. Ол эмиэ бэйэтэ хайдара итинник бэйэтэ инник тиийэн кэлэр эбитэ. Кимнээхтэрий? Ол ону өйдөөн көрүөхтээххин уонна сыаналыы үөрэниэхтээххин дии саныыбын. Этэллэр дии знаки правят мира. Случайности не случайны. Халлааҥ да ол халлааҥҥа да баар буолуон сөп. Халлааҥҥа да көстүөн сөп. Этэр маннык Айылҕа көстүүтүгэр. Айылҕа көстүүтүгэр көстүөн сөп. Уонна бу күннээҕи олоххо-дьаһахха да көстөн ааһыан сөп. Кып-кыра бэлиэ. Аха. Ол бэлиэни Ону табан көрөҕүн. Табан көрөҥүн ону хайыннарыахтааххын. Кырдьык бу миэхэ оннук кэлбит эбит, маны ыйан кэрдэн би кэпсээн биэрэллэр эбит диэн, ону оҥорон таһаарыахтааххын диэн. Холобура мин туохха баҕарар этим. Традиционный үҥкүү диэн холобура биһиэхэ баар буолла дьэ олоҕурбут үҥкүү. Ол онтон хайда эрэ кыратык кини канонун ирдэбилин ыспакка эрэ хайда эрэ атын соҕустук тугу эрэ гыныахпын баҕарар этим. Тугу гынарбын уопсайынан билэр этим. Устуоруйаҕа олоҕуран диэн. Аһа, бу бэйэбит олохтоох норуоппут устуоруйатыгар олоҕуран хаҥаны көрдөрүөхтээхпин диэн хаҥа хайысха диэххэ сөп дуу, буолара буолуо Онно Августина Николаевна Филиппова Илияда көстүүмэ онно хайаабыта миэхэ төрүөт буолбута. Кини ол Илияда көстүүмэ таба тириититтэн оҥоһуллубут дии. Сарыы. Сарыы тириититтэн оҥоһуллубут, онно маабан муостардаах таас хайа уруһуйдара, петроглифы ойуулана сылдьар. Былыргы били мааман аһааттан били үйэтэ маны үйэлэр таас үйэттэн кэлбит таҥас курдук диэн аһа барыта онно оһорулла сылдьар. Ону ол Эллэйаада ны кэппит кыс били маны хааман иһэрин көрдөхпүнэ били маны ойуун хамсыыр бубеннаах ойуун хамсыыр тайах сүүрэн иһэр били булчут ох саатынан ытар диэн курдук инник туох киирэн кэлэр ол онтон хайаабытым ити очус таас санааттан санаа үөскүүр э очус таас суруктара диэм үҥкүүбүн үҥкүү туруорар эбиппин диэн итинник хайаат кэллэ ааха аны ону буллаана аһайыннарыахтаах булан иитиэхтээн төрөтөн таһаарыахтааххын ону хаамай туохпут муҥутуур ыраахтаабыт биһэни музыка музыкатын Егор Ильич бастаан музыка баар буолуохтаах бастаан музыка баар буолуохтаах Егор Ильич Неустроев биир дойдулааҕым Тулуйхан Тулуйхан композитор суруйан таһаарбыта ол онтон туга таххар хамсаныылара айан бэйэтэ оннук төрөөн таххар холобура саҥата диэн буоллаҕына туох диэн били сахалыы үҥкүүгэ традиционный холобура дьиэрэҥкэй чохчоохо диэн атах тэпсиин диэн хамсаныылар буолла онтон бу хайаҕа суруллубут сурук хайаттан били таас хайдан тостон түһэрэ төкүнүөрэ ону дьиэрэҥкэйинэн көрдөрбөт буоллаан онно туспа хамсаныы наада буолан да хоҕу дебиэн токкуйдаан оннук ол процесс буоллаҕына эмиэ сүрдээх интэриэһинэй киһини маннык хайыр турукка киллэрэр уонна олох храан хыбаан ылар уонна толкуйдаан тобулан таһаарыаххар диэри олох инньаммаккын ол хаспыты булуохха дылы оннук эмиэ биир туох интэриэһинэй эйгэ. Онна ол иһин буоллаана Августина Николаевнаны мин туох диибин били уот сахпыт суолбун испин булларан биэрбит киһинэн ааҕабын. Онтон холобура үҥкүү уонна үҥкүү туһунан кэпсиир буоллахпына холобура эн бэйэн санааҕын итирдик таһаарыахтааххын диэн холобура ити очуос таас суруктарын таһаарбыппын кэннэ этэллэр буоллаа дьэ холобура бу туох буолуон сөп диэн. Тохсилары случайность диэн нууччалыы случайность совпадение буолуон сөп диэн эмиэ инник туох баар этэ. Ол иһин буллаҕына халханан барыахтаах. Салханан барара бэйэтэ кэлэр эбит. Бэйэтэ кэлэр уонна бэйэн туспа буочарын үөскээн таххар. Ансамбл буочара үөскээн таххар. Салхааһына ханнык? Салхааһына буоллаҕына барда дириҥ үрэх. Дириҥ үрэх? Аха, дириҥ үрэх историята барда. Биһиги Сахабыт сирэ үрдээх улахан били учуонайдар, археологтар эйгэлэрэ үрдээх улахан суолталаах сенсациялаах космопланетарное значение диэннээх. Аан бастаан холобур ити Дарвин этэринэн бастакы киһи Африкаҕа Олдувай пещератыгар булуллубута диир буоллахтарына, ону маннык ол тэбис-тэҥэ идентично холобура биһэ сахабыт сиригэр булуллубута бастакы киһи. Homo sapiens. Онон булана ити дириҥ үрэх туга киир аҕоһун икки сылаахха киирэн улахан история булла дьону киирмэй иитиллэ сылдьар хайдах көрдөрө көһөбү үҥкүүнэн диэн. Онтон үҥкүүнэн таххар буоллаана кини холобура бу эр киһи күүстээх санаалаах тулуурдаах хорсун эр киһи баар буолан тайха ыраахтааҕы онно холобура туох көстөр тыатааҕы көстөр тыатааҕыны кытта киирсии булт көстөр ону бу саха киһитэ күүстээх санаалаах киһи баар буолан саха историята билиҥҥээҥҥэ тыыннаах диэн холобура эр киһини өрө тутаһан көстөр дириҥ үрэххэ холобура очуос таас суруктары маннык эбит суруктар петроглифтар эмиэ үс хоһоонноохтор дии ону дэлби үөрэтэҕин холобура научнай өттүнэн эмиэ киирэн хасыахха наада дии саныыбын Анник элбэх пай литератураны үөрэтэр эбиккин диэн науканы оннука киириэхтээххин тоҕо диэтэххэ буоллаҕына хаҥа туох буолла хаҥа хайысха буолан бэйэтэ оннук ирдиир бэйэтэ оннук сирдээн тиэрдэр. Илдьэ турар диэ. Аха, илдьэ турар уонна холобура очус таастары дьиэтин даҕаны очус таастарын туһунан билиэхтээх былаан диэ. Бастакы маннык диэн холобура удаҕан турар, охсаалаах киһи турар, оҕолоох дьахтар турар, таба турар, кыталык турар уонна сапхатыыта киһитэ бар. Маннык петроглифтар уруһуйданан тураллар бастаан үҥкүүгэ. Ол кинилэр тиллэн таханнар кэпсииллэр. Онтон бүтэһигэр эмиэ оннук киирэллэр. Ол былаана ааҕаллар маннык диэн. Хас биирдии норуот бэйэтин итэҕэлин сүтэриэх охтаах. Кини кинини сүтэриэх охтаах уонна ол кини инникитэ диэн оҕолоох дьахтар. Кинини кыталык кыл курдук таба кылгыт курдук таба таҥаратын курдук харыстыахтаахыт диэн уонна үйэттэн үйэҕэ көлүөнэҕэ тиэрдэн иһиэхтаахыт диэн сап хатытыны. Ити хайа уруйдар оннук кэпсииллэр, ону эмиэ киллэрэн биэрэҕин. Да киллэрэн биэрбитим. Аны энти музыкальнай хореографическай спектакльгар наһаа элбэх оҕолору кытыннараҕын, коллективын эмиэ элбэх оҕолоох хас да көлүөнэттэн бардаа дии. Дьэннэ оҕолор олох биэлэрэ ылсан биэлэрэ иннэ эмиэ ити процесска эмиэ дириҥник киирэллэр. Спектакльга диин да? Ити үҥкүүгэр. А, үҥкүүгэ дьэ. Аха, үҥкүүгэ киирэллэр, онно холобура мин маннык гынабын бастаан били туруораары сылдьаммын эбэһээтинэ бэлэмнэнэбин уонна эбэһээтинэ биир күммүн онно аныыбын. Оҕолорбун ыҥыран олордобун уонна барытын кэпсиибин, ис хоһоонун кэпсиибин. Төһө кыалларынан арыллар гына кэпсиибин уонна бу маннык музыкалаах буолуо диэн, маннык хамсаныылаах, маннык таҥастаах, аптаах буолуохтаах диэммин барытын кэпсиибин. Уонна били харахтара уоттаныахтаах онно. Интэриэһиргээтэхтэринэ харахтара уоттаннаҕына дьэ туруорабын. Онтон Хас биирдиилэрин өйдөөн көрөҕүн? Аа, оннук буоллай. Онно оччоҕуна ылсарга үчүгэй. Уонна туох буолар Үлэ үчүгэйдик барар. Күргүөмнээхтик барар. Иирэ-хор. Халгыы оттон үҥкүүлэрин баллаана ол кэнниттэн күрүө дьөһөгөй тахсыбыта. Онно бол эмиэ туох диэн былыргы хаха историята матриархат кэпсэнэр. Аха, ийэ ууһа били тугун тардар, көлүөнэтин үөрэтэр, такайар ол көстөр. Ийэ үөрэҕэ көстөр. Этиэхпин сөп Кудай Бахсыны. Кудай Бахсы холобура хас биирдии үҥкүү туохтан эрэ кэлэр мээнэттэн кэлбэт. Тугу эрэ көрбүккүттэн, тугу эрэ сөбүлээбиккиттэн, дууһан ыппытыттан, үөрүүттэн, долгуйууттан кэлэр. Сөбүлээтэххинэ эрэ кэлэр сөп. Холобура Кудай Бахсы тиэмэтэ буоллаҕына Үөһэ Бүлүүгэ ити Кэнтик музейа баар дии. Аатырбыт музей ол онно сылдьан бараммын былыргы олох туохтар көрдөм дии. Көмүс уһаарааччылары. Ол адьахайдаах улахан тугу биэрэр киһиэхэ толкуйу биэрэр, сөҕүүнү-махтайыыны биэрэр, ол хаалан хаалар киһиэхэ сөҥөн баран сылдьар. Аны дьэ үҥкүү искусствотынан эн көрөөччүгэ тиэрдэҕин. Ааха. Онтон салгыы холобура этиэхпин сөп сонор үҥкүүнү. Сонор үҥкүү буоллаҕына туохтан тахсыбыта эмиэ ити били киинэ тахсыбыта тумуммуттар диэн. Ити историята 82 сыллаах история. Икки бырааттыылар били хайаабыттар муммуттара дии Верхоянскайга. Уонна тыыннаах тахан кэлбиттэрэ дии. Уус Алдаҥҥа тахан кэлбиттэрэ ол туһунан кинилэргэ сүгүрүйэн хонордьут буоланнар итирдик тыыннаах хаалбыттар. Марьяна Васильевна биһи халгыы кэпсэтиэхпит. Биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук дьэ миэхэ бүгүн ыалдьыттыы олорор Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна уонна Российскай Бэдэрээссийэ уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ 2007 сыллаахха бүтүн Арассыыйатааҕы «Сердце отдаю детям» диэн улахан куонкурус үһүс степеннээх лауреата Марианна Васильевна Ефимова. Дьэ, Марианна Васильевна тээн бас, бу иннинэ оҕолор кытта хайдах үлэлээбиккин, хайдах хореограф быһыытынан үҥкүүлэри туруораргын, дьэ үҥкүү хайдах быһыылаахтык эллэнэн тахсарын туһунан кэпсээтиҥ. Аны маны сэргэ эн салгыы өссө улаатан кэҥээн эн музыкальнай спектакльлэри, пьесалары туруорар буолан сылдьаҕын. Ити туһунан кэпсэтиэххэ. Уонна оттон бу мин бу аҕыйах сылтан бэттэх эн туруорбут испиктээкиллэргин Саха театрыгар уонна бу бу аҕыйах хонуктааҕыта Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар эмиэ туруорбуттарын көрдүм. Дьэ дьон көрөөччү олох лык курдук билиэт эрдэ баҕайы бүтэн хаалбыта, наһаа элбэх киһи кэлэн көрбүтэ, астыммыта. Дьэ бу спектакльлэр тустарынан кэпсэтиэххэ. Дьэ хайдах спектакльга кэлэн хааллыҥ хореограф? Ототи үҥкүүлэрим туохтар эбитэ. Эмиэ театральнай драматургиянан эмиэ спектакль курдуктар. Этэллэр этэ маленький спектакль диэн этээчилэр үҥкүүлэрбин. Ол иһин буоллаҕына ити эйгэ эмиэ баар быһылах. Уонна кыра эрдэхпиттэн театрга били Августина Николаевна Филиппова тугар спектакльлэри онно көмөлөһөр этим. Иистэнэр, уруһуйдуур, тигэр этим ол эмиэ хаалан хааллаа дии. Хаалан хаалан сөҥөн сылдьар уонна кэнники онно быыһылаан инник таххар быһылаах дии саныыбын бэйэм. Спектаклин үҥкүүнэн спектаклин кэҥээн хаалла дии. Аа кэҥээн оннук туохха тиэрдэр быһылаах. Тону холобура онно эмиэ дьоннор сирдииллэр. Онно холобура бастакым буоллаҕына Елена Слепцова курсуннаах кэпсээнинэн Адьырҕа диэн драманы туруорбутум. Ол кэнниттэн оти эмистэрим эмис нэһилиэгэ ыҥыраннар күнүгү ырастыырап 110 сааһыгар былыргы дьыллар быыстарыгар диэн сэһэнинэн улахан сэһэн аха улахан сэһэн аха ол онон туллуман диэн эмиэ драманы туруорбутум республикаҕа гран-при буолан турардаахпыт ол кэнниттэн бэйэм холобура оскуолам юбилейыгар дьоллоох оҕо хаас диэн музыкальнай спектакль туруорбутум эмиэ толору кээмэйдээхтэр уонна ити сэттис норуоттар оонньуулара ыытыллыбыт Аммаҕа 19 сыллаахха онно спорт туоната диэн эмиэ спектакль туруорбутум ол кэнниттэн пандемия хаҕаламмыта. Онно саха күөрэгэйин суруйаммын туха республиканскай конкурска кыттыбытым, онно бастаабытым. Ол гынан баран пандемия хаҕаламмыт буолан тахсыбатаҕа. Ол оннугар Чумпу Бүлүүдэн Иннокентий Иванов роман эпопеялаах. Оччоҕо улахан кээмэйдээх. Улахан кээмэйдээх. Ол онон эмис ити эмистэр күтүөттэрэ буолар. Ону бу манан тугу эмит уһуруйарын эбитэ буоллар биһи Соловьевтар киэҥ аймах тугу эрэ тобуламмыт оонньуу этибит, спектакльга оонньуу этибит, кытта этибит диэбиттэрэ. Ол киирбитэ. Ол пандемияҕа иһитинэн дьарыктанаммын Чумпу Бүлүү диэн драманы таһаарбытым. Автономия сүүс сылыгар анаабыппыт. Сценарийын иһин бартын бэйэн ити айымньыны ааҕан, көрөн, ырытан, анализтаан оҥорон таһараҕын. Аха. Сценография диэн ааттанар уонна туох били эмпирическое исследованиены ыытыахтаахын эбэһээтинэ. Бу эһэрии хаамытын барытын билиэхтээххин. Историяны бартын. Историяны билиэхтээхин. Ити историяны хаалынаҕыттан бүтэ Материал баҕаны үөрэттин, историческай, архивнай. Аха, архивнай материаллары үөрэтэҕин. Төһөнөн элбэх оччонон үчүгэй. Уонна бу карта тахан кэлэр. Аха, оччотугар былаана хуруйаргар үчүгэй буолар. Ону наһаа элбэх кыттааччы буолар сүүһүнэн тахан сүүстэн таха киһи. 109 киһи кытынна этэ дуу? Көҕүрэтэҕин. Хуох, холобура айымньыга олох буолнай киһи ойууланар буоллаа дии. Айымньы иһигэр дии. Айымньы иһигэр ол онтон көҕүрэтэн көҕүрэтэҥҥин били маннык геройдары талаан антагониһын баар буолуохтаах, сүрүн геройун баар буолуохтаах, дебютнай драматургия туһунан өһөрөөпкө тахыахтаах диэн. Онно дальше ол кэнниттэн халкы Саһыл Кимнээҕи оонньотобун диэн өссө кэлэр. А, ол онно да. Э, өссө саһыл сыһыын эмиэ турук Антон ити саһыл сыһыыны көссүбүн холобура ити кэнниттэн туох киирэн хаалар итинник тема киирэн хаалар эбит наһаа гражданскай сэрии темата гражданскай сэрии темата уже интириэһиргиир буолаҕын билэр буолаҥҥын бартын интириэһиргиир буолаҕын оруобуна ол саһыл сыһыы муустаах обороһунтан 100 сыла буолла ол онно саһыл сыһыыны диэн драма историческай драма диэн буолар эмиэ толору кэмэйдэх ол ону туруорбутум барыта эмис нэһилиэгин эйгэ театральнай коллективын көҕүлээһининэн кинилэр кыттаннар Иччи улахан айымньыга итинник кып-кыра нэһилиэк хайдах кытынна? Аатын бүтүн оруол улахан баай оруоллар бааллар диэтиннэ Строд да баар, иннэ Ойуунускай да баар. Онтон Дьэ артыыстаргын хайдах таҥан ылаҕыный? Эн итини ити айымньыны тутан атаманы оҥоруом этэ диэн көрөн олороҕун буоллаҕа дии. Уонна манна кимнээҕи оонньоторгун эмиэ хараххар көрөрүн буолуо дии. Хараххын көрөҕүн уонна Сүрүн геройдарын кимнээх буолуохтарын. Онон анал үөрэхтээх артыыстар суохтара кыра нэһилиэк иһигэр. Оннук. Ону дьэ хайдах чопчу тиийэн бу киһиттэн сөбүлэҥин ылаҕыный? Холобура, хуруйарга бастаан маннык тугу барытын хуруйуоххун сөп гынан баран, туруорарга онтукан туох буолар проблемалаах соҕус буолан таххан сөп. Ол иһин буоллаҕына, били бэйэн туох баардааххыттан, таҥаһыскыттан, сапкыттан хаччын суох була. Бюджетин суох. Ол иһин онно ол онтон тирэҕирэн хуруйуохтааххын. дии саныыбын сөп. Уонна оттон артыыстаргын уже көрөн олороҕун. Бу маны бу киһи оонньуоҕа бу манан ханан киирэн таххарын иһин барытын көрөҕүн. Онно тиийэн уларыттарын иһин барытын мүнүүтүтэ сөкүндэтиэ тиийэ барытын ааҕан хөрөөпкө тахыахтаах диэн. Ити эмиэ туспа эмиэ туга математикалаах онтугата. Онтон буллаана артыыстаргын дьэ. Артыыстарым артыыстары кытта үлэлээһин, дьону кытта үлэлээһин буллаа дьэ дьону сомоҕолооһун. Аатын Эмис нэһилиэгэ туох диэн диэ айыы тайбыт сириттэн сылдьаллар буоллаа кинилэр. Ол иһин айылҕаттан талааннаахтар кинилэр айылҕа оҕолоро. Ону кинилэргэ бары маннык наһаа маннык туох тыгын көрдөрбөккүн ээ. Хайдах эрэ профессиональный артыыс иһин курдук маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах, эн оннук гыныахтаах, оннук иһин дьэ буолбат холобура ис туругун иһин эрэ кэссиигин. Ону маннык буолуон сөп диэн. Он кини бэйэтэ онтон пластиката бэйэтэ таххар. Ото тылын-өһүн үөрэтэр буолла уонна сөбүлээтилэр да онтоннук таххар. Уонна туох норуот оонньуура эмиэ бэйэтэ туспа туохтааҕа. Эмиэ эйгэлээх, кырыһыбай үчүгэй, ыраас тыыннаах. Ханна да били наһаа олох аһары үөрэнэн эмиэ буорту буолан хаалыахха эмиэ дьэ курдук. Ону били тыытыллыбата хаһан баара үчүгэй буолара. Ыраас диэ. Ыраас буолар. Онон кинилэр эмистэр үрдээх туох дьоннор. Муна барытын өһөбүлэһэн барытын тиһэҕэр дылы тириэрдэн, Сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаахтар. Оттон дьэ бары сүөһүлээх, астаах, оҕолоох, этэргэ диэри ытыыр оҕолоох, мэҥириит ньирэйдээх, бэйэлэрэ мэдьиэлээх уоттаах анал артыыстар буолбатахтар буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу наһаа улахан кээмэйдээх айымньы, испиктээкил олох ситэн-хотон тахсарыгар олох тиһэҕэр диэри, бүтэһигэр диэри сылдьан, оонньоон, бу арааһынай бу манна мин көрөбүн эһэм арааһынай эйгэлээх дьоннор буоллахтара дии ыччатыттан хаастаах дьонугар диэри оннуттан уопсайынан култуура эйгэтэ диэххэ да бу манна билигин үрдээх уустук кэм буоллаҕа дии анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт оҕолордоох оҕолорун да сүтэрбит дьоннор бу манна араас эйгэлээх дьоннор бу сыана үрдүтүгэр олох эйигин кытта тэбис тэҥҥэ айа тута сылдьалларын көрөн киһи олор сөҕөр махтайар. Онно мин буоллаҕына кими кытта кэпсэппитим нэһилиэк баһылыгын кытта. Дьэ бу быыкаайык дэриэбинэ үрдэ улахан испиктээкиллэри туруордугут Саха театрыгар да туруордугут, бу опера уонна балет театрыгар да туруордугут. Дьэ нэһилиэккэ туох уларыйыы-тэлэрийии барда диэн ыйытабын. Ону буоллаҕына Оо, онто хайдах ити инник түмүллэн кэлэҕиний оннооҕор баһылык бэйэтэ эмиэ иннэ хайыыбын диир. Мин наһаа сүрүн оруолга уһуохпун диир, маннык эпизодическай оруолга баарбын диир. Ону бэйэлэрэ кинилэр социальнай ситимҥэ бөлөхтөөхтөр. Дьэ онно кинилэр күүскэ кэпсэтэллэр диир, ким хаһан кэлэрин барарын диир. Оннуттан биһиги уопсайынан оттон биирдэ баран эттэххэ условиябыт мөлтөх оҕус диир кулуупка маннык кыһыҥҥы өттүтүгэр наһаа тымныйар диир. Ону Марианна Васильевна олох биһиэхэҕэ бэйэтинэн холобур буолар диир кулуппут тымныйан тоҥоору тур олордоҕуна кини хос-хос хон кэтэн баран олох бугул курдук олорор диир. Уонна кулуупка хоно сылдьар диир. Кулуупка хоно сылдьар диир. Кининник бэриниилээхтик ылсан үлэлии олох илиитин ыһыктыбатын биһиги олох сөҕө-махтайа көрөбүт уонна хайаан маннык кэлэн олорор киһиэхэ хайаан биһи кэлбэт буолуохпутуй диэн. Оннук. Олох бу тиһэҕэр дылы тириэрдэр. Бэйэҕинэн көрдөрүөхтээххин. Бэйэҕинэн итинник дьулустаххына эрэ тахар буоллаа дии. Онтон тымныы диэн баран хааллахпына туох да тахабах буоллаа дии. Хос-хос сону кэтэн баран олорор диир. Уонна олох бэйэтин көрүүтүн олох чопчу хайыыр диир, тиһэҕэр тириэрдэр диир, биһиэннэр ардыгар дьоннор оттон эмиэ дьон-дьон буоллахтара дии диир. Кэлбэт, барбат буолан хаалаллар эбэтэр мөккүһэллэр диир. Ону дьэ биһигини кум-хам тутан киниһин биир олох таһаарар диир. Ону мин иһити хаачыстыбатын көрөн мин наһаа сөҕөбүт диир. Биһи нэһилиэк олохтоохтор уонна оттон маннык дьиэҕэ бүгэн хаалбыт дьоннор бу нэһилиэк иһиттэн кыайан били кинилэр нэһилиэктэн били нэһилиэктэрин иһигэр эрэ сылдьар дьоннор иһин диэбит курдук да бу маннык кэрэҕэ кыттыһаммыт кэҥээн тыыммыт кэҥээн ханаабыт үрдээн дии олох атын дьоннор буолан хааллыбыт диир онно буоллаҕына кэпсииргэ да үчүгэй диир биһи тыйаатырга бу испиктээкил туруорбуппут диэн оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр кэпсиибит ону туоһулуур хаартыскалар бааллар видеолар бааллар диир ону кинигэ таһаарбыппыт кинигэҕэ барыта киирбитэ ол тун суруллубат буоллаа дии оннук уонна дьон көҕүн көтөҕөр дьон кутун тибили мааҕын эппитин диэн култуура диэн киһи кутун сүрүн тутааҕа диэн ити курдук биһиэхэҕэ дьикти үтүө көстүү буолла диир уна нэһилиэк имиджин таһаарар буолла дьон көхтөөх буолар. Биир нэһилиэккэ сүүһүнэн киһи кыттара диэн. Оттон нэһилиэк бүтүннүү итинэн испиктээкилинэн олорор кэмэ баар буолан хаалар буоллаа дии. 100% даҕаны оттон бу спектакль тура сылдьар диэн нэһилиэккэ барытыгар иһиллэ турар буоллаа дии. Ким, ким туох буолбута, аны таҥастарын-саптарын тиктии, булунуу, итиннэ эн бэйэн ити чааһын көрөҕүн. Сценографиян, э, сыана туруоруутун эмиэ бэйэн көрөҕүн. Оннук буолла. Хаччыбыт үппүт суох буолан оннук кырыымчыктан барата таххар. Ону иһин биир таһаарыахтааххын таҥаскын хапкын иһин биир булунуохтааххын. Онно дьэ ол Оонньуур дьон бэйэлэрэ булуналлар. Аһа, үксэ оннук аһа. Эбээлэр эһээлэр сундуктара аһыллар онно. Онно дьэ алдьархайдаах үчүгэй былыргы били биир үйэтээҕи үйэ анараа түөрт тигиллибит таҥастар иһин тахан кэлээччилэр. Онон туох эмиэ сүрдээх интэриэһинэй эйгэ. Юрий Борисов олоҥхотун баархастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхотун туруорбутум диэтэ эмиэ эмис ыччата буоллаа дии биир талааннаах ыччата. Онон буоллаана ити туох тэҥҥэ үлэлии сатыыбын дии бэйэбит дьоммутун айымньыларын инник. таһаарыахха диэн. Оннук быдан ордук чугас буолан нэһилиэнньэ олохтооҕор дии. Быдан чугас аһаа кинилэр Бах якынтаата Екатерина Захарова туһунан испиктээкил турда. Онуоха быллаанаттан эмиэ Екатерина Захарова диэн бу нэһилиэктэн эмиэ силистардар кини сыдьааннара Екатерина Захарова кини оруолун оонньоото уонна били эмиэ операҕа ыллыыр Анастасия Черноградская. Дити спектакль туһунан олох оһуобайдаах спектакль турбут. Дьэ хайдах Ити буоллаҕына саха көрүгэйин 100 төрөөбүтэ 100 сылыгар диэн анаан суруйбутум 2020 сыллаахха. Ол гынан баран пандемия хааланан турбакка хаалбыта. Онтон дьэ бу 105 сааһыгар туруордубут. Онно ол манна ити коллаборация диэбиккэ дылы ити ньыманы туттааһын элбэх тэрилтэттэн холобура Амматтан кытыннылар, Амма кулуубуттан, Амма дыши искусство били оскуолатыттан кытыннылар. Бэйэм сир симэҕэ ансаамбылым, первый оскуола учууталлара, уонна опера театрыттан Катя Захарова, высшая школа музыки Настя Черноградская холбоон ити туох ти эһэтэ инник сүүрэ сылдьан үлэ барда барыта. Олен балаана ити холбоһук эмиэ инник үлэлээх кини буолар буоллаа ол гынан баран хүндээх эмиэ туох интэриэһинэй дьон адьахын хайгыр эбитэ олох ылсар ылсар эбит аха олох онда сөбүлээн туран ылыстылар уоннаттан тиһэҕэр дылы көрдөрдөхпүт ди Нанан уопсайынан Марианна Васильевна мин тикидик эн айар үлэҕэр үрдээҕин сүгүрүйэбин махтанабын дьэ биһи бүгүҥҥү биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккар уоннаттан дьэ бу курдук бары көрөөччүлэргэ истээччилэргэ кэрэни кэрэхсээн кэрэни кэҥэтин олоххутун тупсарыҥ дии хаалабын манан биһиги биэриибит түмүктэнэр аныгыс бииргэ көрсүөххэ диэри.